enw i Gwen Owen. Dwi yn trydydd flwyddyn yn Prifysgol Bangor yn astudio Meddygaeth. Profiad hynod o bositif. Flwyddyn yma, da ni mewn meddygfa teulu am flwyddyn. Dwi yn feddygfa fawr. Dwi wrth fy modd, mae'n gymuned glos iawn, mae pawb yna yn hynod o groesawgar, a da ni'n defnyddio'r Gymraeg mwy neu lai efo bob un claf. Mae'r gymuned Gymraeg yna'n gry iawn. Mae'n lot fwy cyfforddus siarad mewn mamiau, ac i wneud berthynas da rhwng meddyg a claf, mae angen dealltwriaeth dda, ac mae eisiau bod yn agored, a mae'n llawer hawsach i lot o bobl wneud hynna drwy mamiau. Enwedig i'r bobl ella sy'n bach mwy oedrannus, a plant bach hefyd lot fwy cyfforddus ni mamiau. Mae rai fi ddweud dwi wrth fy modd yn yr meddygfa teulu dwi'n efo, mae pawb yn ofnadwy o garedig yna. A dwi wedi cael tiwtor sydd wedi bod yn anhygoel o gynhwysio. Mae wedi bod yn wych. Mae rai fi ddweud y pobl, dwi wrth fy modd yna.